Maranata, Señor ta biniendo, dos yüni, Preparashon pa loke ta warda nos. Buska Señor, boso tur humildenan di tera ku a kumpli ku su ordenansanan, buska hustisia, buska humildat, kisas boso lo wòrdu skondí riba e dia di e rabia di Señor. Sofonias dos, versíkulo tres. Transgreshon ta kasi di yega su límite. Konfushon ta yena e mundu i gran teror ta pronto di bin riba e ser humano. E fin ta hopi serka. Dios su pueblo mester ta preparando pa loke ku ta bai kai riba e mundu komo un sorpresa asombroso. E tempu di angustia manera nunka tabatin pronto lo bini riba nos. Nos lo tin mester di un eksperensia ku awor aki nos no ta poseé i ku hopi ta muchu flo i indiferente pa optené. Hopi bia e angustia ta mas grandi ku loke e ta resultá di ta. Pero e regla aki no ta konta pa e krísis ku ta biniendo. Asta e deskripshon di mas mihó, e presentashon di mas bibu, no por duna un bista kompleto di e seriedat i magnitut di e prueba. Den e tempu di prueba ei, tur alma mester haña nan ta para nan so dilanti di Dios. Aunke ku Noe, Daniel i Yòb tabata tei na tera, Manera mi ta biba, Señor Dios ta deklará, maske Noe, Daniel i Yòb tabata aya nan, nan lo no por libra ni nan yu hòmber ni nan yu muhé. Nan lo por a libra solamente nan mes pa medio di nan hustisia. Ezekiel dieskuater versíkulo binti. E último gran konflikto entre bèrdat i eror ta djis e lastu lucha di e kontroversia ku ta eksistí for di basta tempu kaba enkuanto e lei di Dios. Den e bataya aki awor aki nos ta drentando, un bataya entre e leinan di hende i e preseptonan di Yehova, entre e religion di e Beibel i e religion di fábulo i tradishon. Nos mester studia e guianan ku ta señalá e tempunan ku nos ta bibando aden. Awor aki nos mester resa fervientemente pa nos por ta prepará pa e luchanan di e gran dia di Dios su preparashon. Esnan ku ta pone nan mes bou di Dios su kòntròl pa wòrdu guiá i dirigí dor di dje lo fangu e stap sólido di e eventonan ordená dor di dje ku lo tuma lugá. Inspirá ku e spiritu di dje, kende a duna su bida pa e bida di e mundu, nan lo no para ketu mas di impotensia mustrando na loke ku nan no por hasi. Bistiendo e armadura di shelu, nan lo bai padilanti na e bataya, dispuesto pa hasi i tin kurashi pa hasi pa Dios, sabiendo ku Su poder todopoderoso lo supli nan nesesidatnan.